Nyob zoo peb ib tsoom phooj ywg, hnub no ces tus tij laug no tuaj nrog kuv yuav ib lub tsaj na, peb twb noj tsiab lawm, hnub no ces ib me tsam ces peb twb ua peb caug lawm, tab sis nws ho nyiam nyiam nqa ib lub raj mus noj tsiab no ces nws ho tuaj nrog kuv yuav ib lub. Nws hu teem ua ntej rau kuv ces kuv thiaj ua, ces kuv twb ua tau na yom, tau lub raj no no ces peb zoo tshaj plaws. Zoo nkauj li, kuv nyiam kawg li. Koj lub npe hu cas tij laug? Kuv lub npe hu Huj no. Huj a? Ces koj nyob qhov twg? Kuv nyob nram Thoom Haj os. Yuav poj niam li lawm? Tsis tau muaj na. Tsis tau muaj thiab? Tsis tau muaj poj niam lawm. Muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 23 xyoo lawm lauj. Koj nyiam nyiam raj thaum twg los na? Kuv nyiam thaum muaj 10 xyoo los lawm, tab sis yus pom lawv ua, thaum ko mas tsis tau pom tus tij Tsam Zoj no nws ua thiab mas, pom lawv ua mas lawv pom lawv ua puag pem kauj vaib tej xwb mas, pom lawv deb deb xwb mas yus xav mus thiab mas deb deb, yus thaum yus tsis tau txawj mus tsheb thiab es nyiam paub tus tij Tsam no nws ua tuaj nyob ze na, leej twg xav yuav raj es tuaj ntawm tus tij Tsam no na. Ces kuv muab tshuab ib zaj peb mloog saib. Nyuam qhuav ua tau tiav kiag lawm na, ib co qhov no tseem ua. Ces wb tshuab ib teg peb mloog tas. Tshuab ib teg tas koj tshuab ib teg os. Koj cov raj no dua cov raj no mas ces koj paub tshuab qhov twg thiab? Kuv tsis tau sim dua. Thawj zaug xwb. Kuv tshuab ib zaj kwv txhiaj noj tsiab na. Koj nyiam tu siab los nyiam tsis tu siab na? Noj tsiab. Li cas twb tau. Nyob ntawm kuv tshuab, nyob ntawm koj tshuab. Zoo li na. Ces koj npaj peb caug li cas na? Peb caug mas xyoo no kuv tsis tau npaj li na, tab sis nej sawv daws tuaj txog tsev no ces muaj cas lam noj li ntawd. Npaj me nqaij me nplej li cas na? Me nqaij me nplej mas puas tau npua na? Npua mas tsis muaj lauj, yuav me ntsis ciab puag tom khw los xwb. Xyoo no tsis tau npua tsis tau qaib na? Xyoo no tsis muaj npua tsis muaj qaib tua. Qaib tua lawm. Qaib npua tuag tas yus tsis tau lawm. Tuag tas ces yuav noj ces mus yuav ciab puag tom khw los noj xwb. Es tsis tau npaj tsis yog? Tsis tau npaj. Koj xwb kub kiag no yog? Kuv tam sim no twb 30 ti zuj zus twb tsis ua dab tsi li. Ntshe yus nyob yus xwb xwb. Puab tua npua ces yus hais tais mos pem qhov tsev ntxuag. Yus pem qhov tsev niag pa ntxuag. Hais tais mos pem. Thaum peb me nyuam yaus mas niam lawv tias puab tua npua ces hais tais mos mus ntxuag. Ces yus peb nyob pem qhov tsev hais tais mos mus ntxuag. Puab tua nqaib ces yus tsis paub hais thiab, kab liam tsis hais cov no tu tu siab. Ces koj tshuab ib zaj peb mloog mas yom. Tsis paub tshuab thiab. Koj sim thiab, koj puas paub? Koj sim seb puas nrov. Tsis paub tshuab, nej sawv daws pom nej txhob luag na. Thawj zaug pom raj xwb. Pom ntau ntau. Li ko. Deb deb os. Tsis deb tab sis yus pos tsis kam yus pheej pos ib ntsis yus pheej vos tsis raug lub qhov lawm. Nrhiav koj, nrhiav koj, koj pos li no, pos ntom ntom cov dab tsi, tshuab, koj ua tsam kuv mas, nrhiav koj tias tso lais tso lais no, ob lub xwb os li no, pos ntom ntom. Tso zog, koj pos ntom ntom, pos ntom ntom cov no, ua tseg lub nram no xwb, cov pem no pos ntom ntom. Keej, li no xwb, li no xwb, nyob zoo nej na.